Исай Никифоров маҥнайгы булт. Күһүн-саас кус олус түһэр уута баара. Үөр кус түһэн кытыга тахсан ылааҥылаан олорорун мин бэркэ ымсыыра көрөрүм. Кыра буоламмын өссө даҕаны саалана илик этим. Биирдэ киэһэ күн кытары киириитэ аҕам капкааннарын ыламмын кус түһэр уутугар киирдим. Хапкааннарбын кус үгүстэ тэпсибит бадарааныгар иитэлээтим. Сарсыарда уһуктаат, били бэҕэһээ ииппит капкааннарбын саныы биэрдим уонна уубар сүүрэн киирдим. Икки кус түбэспит. Ити мин маҥнайгы булдум этэ. Онтон бэттээх мин куһу хапкаанынан элбэхтик бултуур буолтум.